yn dehongli y thema du a gwyn drwy'r gem o wyddbwyll. Mae'r lliw du yn cael ei gynrychioli gan dawnsio hip-hop a'r lliw gwyn yn cael ei gynrychioli gan dawnsio creadigol. Mae rhai brwydrau yn cael ei dehongli drwy'r gyfrwng dawnsio disgo yn unig. Tybed pwy fydd yn fuddugol. Gadewch i'r gem gychwyn.